Алҕаатылар. Алҕаатылар. Онно гынан справка ол Мария Ивановна Дугластан ыллым. Быраастар биэрбэттэр. Бааллар ити. Ол туох диэн справканы ылбыккыный? Это доруобай диэн буоллаҕа. Үөрэххэ баран сөп ыллыан может учиться пению, может үөрэниэн сөп диэн доруобай диэн. Туатаахпытын бүтүннүү көрөллөр. Ара ол справканы ол Мария Ивановна биэрбэтэх буоллун? Биэрбэтэх буолла, ото мэлиэр буоллаан. Георгий Михайловичка баран көрүөм этэ. То киинэр иккиэн бэйэлэрэ илии баттаабыттара. Ол докумеммэр. Вот онон баран хааллым. Ханнык да хамыыһыйаны барбатым мин оҕолор бу уонча хонук мэлдьи быһа сылдьыбыттар комиссия дьахарахтара диэн ол бу хайаҕастара баран. Мин мин Дугластан ылдым бүттэ. Уонна бардаам куттанабын дьэ уонна. Аны тиийэн дьэ тиийбиппитигэр эмиэ бэрэбиэркэлииллэр. Нормально. Оны мин педагогым билэр. Манна кэлбит. Вообще нормально, просто контакт И у нас есть такие диир. Эмээххин тиийэн баран Зоя Васильевна. Куттанаммын кэмиэ даҕаны. Ону тыҥам куһаан буолла букатын хөтөллөрүмээри оһорбот. Тымныйдахпыта көрөллөр, ый аайы көрдөрөллөр, консерватория кэлэллэр врачтар. Онон онно тутуохтара диэн дьэ тыҥа тыҥабар тыыммакка айыстырын тыын диэтэх нэһиилэ тыына кыгынаабакка иҥэ хордоно кыгынатыгар Москватааҕы консерватория киирбитин ханнык консерватория? Свердловская консерватория. Консерватория киирдиҥ. Свердловская Мусорская аатынан. Төрдүн алта сыллаахха да? Тоҕо? Биэһэн биир сыллаах. Биэһэн биир сыллаах. Төрдүн алта сыллаах куоракка иирдэнним. Төрдүн алта сыллаах тыллыыр буолла малаата хоорго ыллаан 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 оттон үөрэнэн баран солистка буолан кэллээм. Онон Тарас баар этэ. Ол эрэйдээх дьиэтэ Тарас барахсан дьэ биһигини элбэх дьадьаҥы тулаайы оҕолору ыыппыта. Евдокия Степанова Бүлүүттэн детдомтан баран аҕалбыта. Биир Үстүүн Данилов диэн уол эмиэ хантан эрэ булан аҕалан эмиэ үөрэппитэ. Сэтиирдик кини хомуйталыыр этэ бэйэтэ. Драма артыыстары үксүлэрин артыыс оҥорбут. Бэйэтин дойдуларын Дмитрий Снечкин, Слепцовтары Тарас Павлович барытын артыыс оҥорбут эбит. Онон хайдах үчүгэй дьоннор кэлэн ааспыттар. Олору кытта мин барылары кытта үлэлээбитим. Кэлэн баран уже баттасалаабытым. Уже уже алтыһан Анна Ивановна биһиэхэ кэнники эс режиссер буолбута, ошо халайар эс наставникпит этэ. В общем, ол Петр Алексеевич Петр Алексеев диэн педагог миигин үөрэппит радиоҕа. Ол эмиэ үөрэр буолла, үөрэнэн үөрэнэ барарбытыгар. Кэлбиппитигэр эмиэ Розинская, ити Зарницкая Мария Яковлевна студия сылдьар үлэлиир дьоннор бары үөрэттэ, кэлбиппитигэр үөрэллэр. Туохпут туолла диэн. Онто ити тыллыы сылдьабыт. Онон Георгий Михайлович үчүгэйдик билэбин дьиҥинэн. Хуорга кэнсиэргэ иккитэ биирдэ бииргэ ыллаан турабын өссө мин. Туох хомсомол туох хомсомол комсомол күнэ онно түбэһэн ыллаатым кини мен туура ыллаата. Куттанам иккиэн истэ да барбаппын бэйэбин бэйэбин эрэ дьэ хаттар ыллыыбын диэн. Иккитэ радио ыллыһыйдьан. Мен радио ыллыһыйдьан Саха театры ити дэҥ курдук дьэ таҥараа тиксэр курдук ыллаталлар этэ. Таҥаспыт деген суох мин иистэнэр этим. Дьэ ол Густапалар бааҕы дьууппа ону маны тиктэһин таххан ыллыыр этим. Вот ону олорор ыалларым үчүгэйдэр этилэр. Онтон түүппэлэҥи улассабын дьэ. Дьэ в общем итийдик Ол элбэхтик ылла, хуорга эрэ ыллыбыт. Хуорга буолаттан хуор таҥаһа баар. Оттон ол Кокшарскай ханнык ырыаны ыллыыр этэ? Кокшарскай үрүҥ төгүллүүр уонна Сиэраппын миинэммин ити халыыр ырыалары барытын ыллыыр, короче бар. Сиэраппын миинэммин диэн ыллыыр уонна ити үрүҥ тыллуу курут икки тэстибитим. Ити бары Николай Харитонов эмиэ ону ыллыыр этэ. Биһи ону чугаһаабат буоллах киинэ ырыалары ыарахан этэ биһи кыайан ыллааппат оннугу. Биһи ото хомсомуолбутун игин ону оскуола үөрэппит игин ырыаларын биһи бэйин үөрэппит ырыалар педагогтар Сээраппын миинэммин туора диэн ырыалаах хаша элбэх ырыата элбэх хараппашам элбэх элбэх онон нууччалыы наарылыыллар. Сахалыы нууччалыы үспүөх бөҕө буолаллар. Мааны баҕайы киһи таххан да туран ыллыыр. Тас көрүҥэ Час көрүҥ ньуп-ньуучча. Туох каштан баттахтаах, манан кыра батыктаах, хаттаах хара. Гитлер киэнэ курдук этэ. Эбэдэр киһи наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр, үрдээх үчүгэйдик киһини хахалыы. Тон нууччалары тон нууччалыы буолла. Бэйэлэрэ нууччалыы кэпсэтэллэр иҥин биһи истэбилэр. Солистар улахаттар. Инньэ Ото хас хас сыллаах уһуохпут үөрэнэ барбыппыт гына уһуох буолбут. Мин маннык биир мунаахсыйар туохтаахпын. Ити холобура кини быраас буоллаҕа дии. Ол институту бүтэрэн кэлэр хоҕуруттан уонна бырааһынан үлэлии иһиллэр уонна ити ол быыһыгар кэлэн ол хорга Ол быыһыгар кини педагогка үөрэммит, ырыа үөрэппит, рана романса, аары, нуучча ырыаларын игин советскай сэрии ырыаларын барыта ыллыыр этэ. Судья биһи оркестры Михаил Винодуктов диэн дирижер баар этэ. Эмис Владивостоктон да хантан дигин. Ну, в общем, ханта кэлбитин билбэппин. Радио үллээбит ол киһи. Театрга эмиэ биһиннибитинэ кэлбит. Тыатта киирэппин. Хака театры дежурдаабыт Марк Николаевич Жирковтаагытта. Кэми эһэри билээмэтэ быһыылаах. Только биһи ону билбэппит. Ыллыы дьыппыт киниэхэ. Ону Михаил Бенедиктовка Тоҕо да хуорга хуорга ылыырбыт ону ыллыыбыт. Сахалыы эмиэ ыллыыллар оҕолор нууччалыы сахалыы ыллыыр үөрэммит биһиги үөрэммит оҕолор эҥин ыллыыллар. Оркестрда ыллыыллар этилэр Тапырова диэн уолаттар Лоринов Сэмэн диэн Анна Ивановна Анна Ивановна биһи студиябыт үһүн улахан этэ оһун. Хор балет залыгар онно репетиция буолар, оркестр бөҕө киһи хор элбэх да элбэх, элбэх этибит. Онно ыллыыбыт. Онно Анна Ивановна оркестрынан или запевала киирэр, или Ньургун Баатыр үөрэнэрбитигэр туйаарымаа киирэр. Онно оркестрда бүтүн сахтара тураллар этэ. Анна Ивановна киирэригэр. Ким эрэ кэллэ. Эй, кыыһым кэллэ. Вот. Атаҕым Туох аан да быыһынан көрөбүт, ону муннубутун да быһа хаба мэһээри гыналлар. Дөбөм баҕайытык кэлэн сабах холбуур. Көрөр да көрөр этибит. Маанылар да маанылар, биһи көрдөхпүтүнэ ыллыыллар да ыллыыллар. Со бары мааны улахан дьоннор оччотооҕу. Оти ким дьоно кэлин барыта бу саха искусствота хайдарыгар улахан тугу оҥорбут дьоннор буолан тахыбыттар битти. Эн кэпсээҥ. Түһүлгэни улахан түһүлгэни ууран тураллар. Биһи буолан музыка диэни билбэппит, музыка диэни билбэт. Киригэ киирэн үөрэммит бары бу ырыаһыттар. Мин мин поколением. Оо, да, улуу ким. Эриимэ олом хуох. Улуу Зверев. Ой да Зверев. Биһини мөҕөр Миэ хайгыр этибэ күөрэгэй кыыс диэхтиир. Зверев да. Гастролга сылдьан соҕонньорукта эмиэ. Хоҕору эмиэ сылдьыбыппыт бээ. Биһи декадаҕа бараахтыыр этэ. Вот эннэ кинэ кинилэр ити туох фундамент ууран операҕа, балетка да улахан оҥорбуттара музыкаҕа. Уонна бу ырыаһыттары таххарбыт эригин элбэх оҕо ырыаһыт буолта. Консерватория эмиэ бааттар. Габышева Зина барбыта, уонна ким Ларионов Сэмэн барбыта Московскай консерватория, уонна Кривошапкин Петя барбыта Бүөккэ. Чэ, барбыт оҕолор элбэхтэр биһи бирээмэт оҕолор. Ити бары барбыт. Ити бары Феврония Алексеевна баран бүтэрэн кэлбитэ, хоровик дирижер. Ити кини студия үөрэммитин билбэппин, биһин битиэр Хараазы барбыт, ону билбэтим. Бу студия үөрэммит оҕолор ити бары биһигини кытта. 200 оҕо этибит. Оны дьэ дьаххайдаах улахан коллектив буолуон ити сабан миспитэ Микоян. Микоян подпустаат диэбиттэрэ биһи мунньахтаабыппыт. Ол сэрии буолбутун иһин буолуо да эбэтэр Уох хаҥа студия диэн кыра буоллаҕа ити. Ол иһин биир, биир музыкальнай музыкальный училище диэн тэрийдээди. Онно бука бары киэн буолла онто улахан. И музыкант, и вокалист, и художник, балет барыта киирэр. Биһи буола ол студияҕа сорох тараасты кыайан киирбэттэрэ буолуо. Педагогин суох буолла. Кэлии кэл хорох художниктар иҥиннэр эмиэ кэлбиттэр этэ. Мин мун туралга саптаайын үөрэппиттэрэ бу дьону билбэтим. Онно таххыбыт художник оҕолор элбэхтэр, улахаттар билигин этилэр. Ким да суох. Мин пока миигин кытта үөрэммит оҕолортон араадьыйаттан ким да суох. Биэс оҕом бүтэн, биир Соловьева бар. Ышкаралааҥҥа кэргэн баран олорор. Току үөрэммэт инбэлиит буол. Үлэлээбэт то есть. Уонна Троицкая баар ол үҥкүүһүт буола үҥкүү үҥкүүлээбит дьахтар үҥкүү үөрэнэ сылдьыбыта. Вот ол, ол баар ырыаҕа үөрэммитэ Зоя Васильевна биһигини кытта. Уонна ол педагог буолан хаалаабыт, ыллаабатаҕа. Вот итэ онон манан эттэххэ икки-үс киһи баарбыт. Үһүөбүт эрэбит. Ол бирээмэ барбыт оҕолор. Дьэ кэнникилэр бааллар боо. Вот бии бирээмэ оҕотохпун мин. Таас ыраатаҕа он түөппэр иттэнним. Инньэ гынан конечно сөп да буолла. Бараллар эрдэ сорохтор элбэх бардылар. Нуучча таһаҕа элбэх бардылар. Ийэм культура биһи биһи поколение. Сэрии оҕолоро, манныгы сэрии оҕолоро. Олохпут да куһаҕана бэрт этэ. Условиябыт үөрэхпит да кыра. Сэрии уонна сорох оҕолор улахаттар биһиги да улахан 12-лэ уонна оҕолор үөрэппэтэхтэрэ. Иккилии сылы ылан холкуоска үлэлэтэллэр этэ. Киһи суох тиийбэт. Инньэ мин икки сыл үөрэммэтээм оскуолаҕа көтө-көтө үөрэммит. Киһи уо ону ылаллар. Холкуоска үлэлиэн дьэ тугу тугу барыта үлэлиир. Марина Константиновна били ол балыыһаҕа үлэлиир кэмҥэр Кокшарскай кини ону туоҕатай главный врач Главврач, хирург. Заслуженный хирург РСФСР, ЯССР буолбута, по-моему. РСФСР буолбута бэһис диэппи соҕур иһит. Ол тыҥа ыарыылаахтар эпэрээссийэлиир этэ да? Наар тыҥа ыарыылаахтар. Мин убайым эмиэ онно эмтэммит. Вот. Кэнники иккис эпэрээссийэтэ кимиэхэ Сомсонов эдьиийигэр түбэспит. Это нүүччэ оҥорбут. Сомсонов эдьиийэ. Очо бастакытын Кокшарскай Кокшарскай. Бэт элбэх киһини тилиннэрбит киһити. Коля сабы эмиэ оҕо даҕаны. Арыы куталлар эҥин ол ол биһи ол тыҥа куһаантан да киһи күлэр ол тыҥалар эҥиннэри биэдэрэ бараллар буолла. Ону биһи үрдүк баҕайы туохтар кыһын тиийбэппин күөл баар онно. Ити Красная Якутия обургу улахан баҕайы Ону кутаам иһэбит. Уонна хаарына хабам иһэбит. Хата билиэхтэр саас уулан ууга барар бу. Киһини сүүбэп. Кыайан үрдүгэ бэл үрдүбүтэ тоҕоорун. Халтараан уонна тирэнэҕин резина хаппыкына сылдьаҕын. Хара халаап биэрэллэр. Хата хаталлара үчүгэй баар. Ыраахтан сытар биһиги. Этэ. Оччолорго ол хахалар наһаа хаама үөдьэр ыарыылара буоллаҕа дьыбыт Үксэ хаха. Нуучча да баар, но үксэ хаха. Уонна үксэ эдэрдэр. Били кырдьаҕастар суохтар сэриигэ иһин бардахтар. Кырдьаҕас айас көрбөт. Ити ноҕуоккун ыйдьаан эпэрээссийэлэммитэ артыыстартан ыппыта бөдөр. Вот куруут уонна биһиттэн ол Кашарска суор. Оттон баҕар биһи баап биһи барбыппыт гына барыгар эпэрээссийэлэммит Колесов эпэрээссийэлэммит дии. Онон буолла эпэрээссийэлэннэхтэрэ. Вот киниэхэ. Онтон ол биир Шадрин нуучча киһитэ кэлбитэ. Кини билэммит ол Онтон ити Клара Самсонова, Самсонов эдьиийэ. Итилэри билэбин мин. Ошиэппэтэбигин диэн эриҥэйгэ түһэр. Дьэ биһини эриҥэйгэ устан биэрэллэр. Манна эриҥэйгэ түһэ сыынньахтанын дииллэр. Матахпын бүтүн ону төттөрү үөһэ өттүгүн дииллэр ничего билбэппит. Раздевайтесь тебя. Уонна хобус хараҥа кыһыр уотумайар. Очоттон бачаадам мэттэхтик көрөбүн. Урут үчүгэйдик көрөбүн. Оны киирэҥи кэннигэ киирэ аара кэннибинэн тураат төттөрү таһаары кып-кыараҕас. Оны төттөрү таһаарабын. Хоту буккуллана. Хас мин эрэ буолбатах оллор. Эбит. Тыа дьонноро бараххата нууччалыы биһиин билэр буоллахпыт кэп. Хин бити кэлбити кэпсэтэбит тоҕо мөҕүллэбит даҕаны этиһэбит өссө. Ыарыыбыт суох кыылын айы көрөҕүт. Онон контакка ылларан. Түбэһэр. А так, конечно, здоровый. Ой, дьэ киһи ол Калачев Константин диэн этэ. Мэгэ киһитэбит олорор эмээххин аймаҕа. Олордор эмээх. Онно хас да ыал олооппут. Ийэннэр ол икки этибит уонна ол икки да хас да ыал. Ол киһи ол Хантаары ол отличница кыыһа Мария Маша Калачева диэн бар туохха оһоҕору лагерьга сылдьыбыта. Ол кыыс сөтөл буола өлбүтэ. Үөрэх хаһыс эрэ кылааска тиийэн баран өлбүтэ эриирдээх. Алдьахха үчүгэй отличница. Оҕолоро бары үчүгэйдэр этэ. Икки, икки кыыс бааллар. Ол Сылаабай түбэһэн хаалаахтыыр эбит быһыыта. Это уола эмиэ өлбүтэ. В общем, сытталлар эбит. Ыалдьыбыт иһин бирээмэлэрим. Биһи ол тэбэсиити куулунан сиит. Манны маҥан куул таҥас. Силбэҕэ тэбэтэ. Биир, биир аһылыкка 18-тыы, 12-лии таблетка иһит. Тааххааһы курдук биһи аахар курдук сиэмиэбит. Дьуон аһыыбыт. Оодук ый аайы биэрэллэр. Кэлэн сиэстэрэ кэлэн бэрэбиэккэлиир, иһиллиир игин. Вот. Урут адьака бэрэбиэккэлииллэр эбит. Хата. Олон үчүгэй. Тоҕо контакка түбэспит дьоннор, а так не знаю. Били поликлиника ыарыйдаххына эҥин барыны көрдөрдөххүнэ тыган куһаан буолан иниитке ыыталлар карандаш бар этэ онно ыыталлар этэ. Онон Георгий Михайлович Тарас Павлович кытта бэрт үгүстүк бииргэ алтыһан кэлэн баран Георгий Михайлович суох Тарас Павлович баар Кашарскай ким Харитонов баар этэ. Олору кытта дьэ Тарас Павлович дириэктэрбит эмиэ биэһин сэттэ да сыллаах өлөөхтөөбүтэ. Инньэ гынан уһуннук дьэ үчүгэй дириэктэр. Это уонна биһигини кыра эрдэхпиттэн оҕо эрдэхпиттэн билэр. Инньэ хайтахпытын иһин. Ол инньэ гынан мин дьоллоохпун дьигинэ. Вот тыаттан кииттим дьэ харах дьаабы таҥас бас мэттээх да иһин отто иһин оҕолор курдук таҥастаахпын дьүһүн баһаатахха итииргээмин көһүн баттаҕым хоп хомолон тугум сүүрэр этэрбэстээхпин өссө маны эргэ маайа пиджактаах өссө маны курдаахпын оннук дьоннор ылбыта транспорт Сорохтор дьэ куораттар мааны кууллары үөрдэн бөҕөлөр дьүһүннэх соккор баалаахтар нанаады баппын резина хаппыкына сылдьаллар саҥалар мааны курдук кэтэллэр этэ уонна биһиэхэ оннукпут тоҕо биир кирзовай хаппыканы брезенин чоҥунан краскалаан баран баахсалаан эбит андьакка үчүгэй Оннук театрга барабыт мааны таҥаспыт. Дьэ кэнники иһин ол үлэлээн, хаччы булан, таҥас атыылаһан тиктэн иһин таҥнар буолпут бээ. Потом студияҕа үөрэнэр кэминээҕи хаартыска игин суох Истипиэндьэ биэрэллэр. Истипиэндьэ баһаама ылар этибит. Икки мөһөөхтүү. Хаартыска түспэтэххэ так ол кэмҥэ студия Ол ол кинилэри кытта суох. Суох бэйэм аҕыйах куруппанан түспүт баар. Уонна Кашарскайдаан ол кинилэр түһэлин билбэппит даҕаны. Түһэллэрэ түспэт көрбөт. Улахан дьоннор бары театрга үлэлииллэр. Биһи ол устудьуоннар мээнэ үлэлии сылдьан игин. Урут таас чоҕу баржаттан таһар этибит, куулга соһон. Дьэ эрэйдэр. Вот оннук киинэ сылдьыбаттар конечно. Онно түһэр этибит. Биир аппарааттаах бары түспэппит. Ханна эрэ баара буолуо. Ону үөрэммит оҕолорбут бу кэрийэбин кэрийэбин саха иһин кэрийдим да бэрт аҕыйаҕы көрөбүн. Ил Районов Сэмэн баар. Мигалка уонна Сеня баар дуу куннар. Уонна никого нету. Золовцов баар Хатаска. Эс мин саастыыта. Оҕолор үчүгэй да оҕолор, ырыаһыт да оҕолор, үҥкүүһүт музыкальный бааллара. Урукку оҕолор бары улахаттар. Биһи кырчаан хааппыт. Биһи. Тэ биһи да иһин улахан этэ, билигин кыччаатахпыт. Мэһэйдээн түбэтэ кыччаабыппыт. Быраастар инньэ дииллэр. Метр 58 этим, 51 буолбуппун. Өссө быйыл быйыл өссө кыччаабытым. Мин сиһим тостуута элбэх. Мин тостум уйма. Авария даҕаны, бытабыай даҕаны. Онон иэдээн киһи. Чэ вот уонна тугу ыйытаҕын? Атын ити ыйытарбын ыйыттым. Уонна тун түмүктүөн түмүккэр тугу этиэҥ этэй? Холобура. Түмүкпэр буоллаҕына эһиги бу ити Марина Энди бу туох журналист буоллаҕын дии да журналиста кытаатан ити бу например мин куруут этэбин хорохтору хуруйаллар эпти билбэттэр например ити Михаил Васильевич Жиркову уонна ити ким Васильев Паананы, пантомиманы билбэхтик битилэри кытта театрга оонньууларын да көрөр этим, массовка эҥэ сылдьар этибит кыра хаччыга. Ону бэккэ билэттиир дьоннорум ити. Оны ол Жиркова кытта со кыһыл ойуунан кутурхан куонуллан ыйы мэлдьи, балтараа ыйы мэлдьи Хунтаарынан, Ньурбанан, Бүлүүлэрин айаннаан турабыт. Нэһилиэги кэлиэммин. Ону ол это суруйаллар рааһынайдаан ону мен куруу да этэбин ити бу да кэпсээтэхпинэ телевизорга да эппитим бу хаама сылдьар дьоннортон бииргэ үлэлээбит дьоннортон ыйытыахха мээнэ ол үһүйээн курдук ким эрэ эппитин или онтон мантан сыыһа-халты уһуруллубутун сыыһа-халты уһуруллуу элбэх буолла ол онтон ити бииргэ үлэлээбит дьонно иһин элбэхпит диир этим Онтон ыйытан журналистар онто суруйа этилэр, ону ити Кузьмина телевизор хаса да хаалбыт этэ. Үчүгэй, конечно, наһаа үчүгэй. Но кини билбэт буолла, дьахтар ол иһэр буолан устубуттара диир, так же нельзя. Ошо таким да иһэр итилим кими да көрбөтө. Хотя бииргэ сылдьар, үлэлиир хорга сылдьар тулу артыыстар, уруу ырыһыттар, барылар мин арыгы иһэллэрин бырааһынньыкка да көрбөтө. Уонна Жиркова кытта бииргэ үлэлии сылдьыбытым. Дьиэтигэр хонон турабын, хорга сылдьан радио. Хойутаан хаалбытым, туохха эрэ ону мунньах иҥим хомсуол. Мин буоллаҕына Робосегордокка бараакка олоро сылдьыбыппыт биһиги биир кыстыын. Ол онно ырааҕа бэрт тойон эмиэ хон диэн. Ол ити Минпин бэтэрээтэр суота кыра особняк дьиэ баар этэ. Үчүгэй баҕайытык уолунан олороллор. Кэргэнэ суох этэ, өллөө дии. Уол ону били устудьуйаттан билэр буоламмын дядя Миша диэн билэбин. Улахан да улахан киһи этэ. Ону баран хоммутум тох да бэрт ыраас баҕайы оҕолоро үчүгэй баҕайы этэ. Артыыстар иһин кэлэн бараллар этилэр ханнык эрэлэрин миссэ билбэппин даҕаны чута артыыстар орохторун дьахталлар иҥин кэлэн дьэ кэпсэтэ-кэпсэтэн оруол ааҕан ол киэһэ ааҕан иҥин бааттарын өйдүүбүн. Уонна курут этэбин да үгэҥҥэ сылдьыбытым. Лампасы сиир этэ бааҥкалаах. Хата онтон мин сиэһэн олорон эрэ. Табах да таппат этэ. Туобулаахап, Журков, Савин, уонна Петров артыыс, уонна Дарья Даниловна Слепцова улар артыыстара, артыыскалара урут мен уонна биир көстүмэр кыс. Сэттэ ахсы буола сылдьыбыт, суоппардыын игинниинчэ. Ол быыһыгар ыллыыбыт даҕаны, табылыннаҕына, музыкальнай түбэстэҕинэ, уон үксэ барыта пьеса. Ону сылдьыбытым уже өйдөөн, ону мин аргыспытым да уолну куһаҕаны, конечно, дворниктыы сылдьар, билигин да дворниктыыр. Ол позор буолбатах. Хайдах оччотоох кырдьык Оо дьэ бу улуу артыыс дворниктыыр игин дии саныыр этибит. Улуу артыыс улуу киһи буола харун үлэлээбэт курдук саныыр этибит. Тоходуулан балааны сүөһүлээн элбэх олох от оттоон мас мастаан сүөһү туталлар игин этэ. Оны күөх хонуга оттууллар тыаҕа оттоон тиэйэн кэлэрэллэр. Хини элбэх оҕолоох кэргэннэр дьон наада буолар. Ол ити сорохтор өйдөөбөккө мээнэ этэллэр. Ол иһэтэбин ити Ол иһин эйиэхэ Марина дьэ баҕарым ити ким да буоллун, кырдьаҕас дьоннору кэпсэттэххинэ ким баҕара согласись гынар баар дьоннор. Ырыаһыт да буоллун, үҥкүүһүт да буоллун, ити хорой үҥкүүттэр ити кисиэнэ Паселискайын таах баран хааллар. Ити Местников Михаил дьахай үчүгэй үҥкүүһүттэр этэ. Абрамов Костя ити студия оҕолоро. Үрдээх үчүгэй көрүҥнээх дьахай үчүгэй үҥкүүһүт кырыабайдара да эбит орохторо. Таах барааллар. Биир да киһи суруйбат да, хайаабат да ити ити үтэн симэлийэн хааллар. Кими да ким да ахтыбат. Анастасия Петровна этибиттэ. Ити Анастасия Петровна хайтар мин эһиил аҕа уһан биэһим буолар. Ону дойдутугар ити үөрэппит оҕолорун көрдөһөн уонна Чурапчы ырыаһыт оҕолорун көрдөһөн дойду тахха кэнсиэр оҥороору гынабын. Уонна бүтэһиккэ ити кэнсиэрбэр ахтасалаары урут хэттуомар ахтасалаабытым. Миэ көмөлөспүт дьоннор специально барыларын буотах. Например, Слепцовтар, Петров артысколоро Слепцовтар көрөллөр истэллэр этэ. Дьадьаҥы дьону уонна туох ити Мааппай баан алтыспыт дьон билигин ити бааллара кыратык Мааппай баан чута бар ити өлбүт дьоннору ити барытын памяти друзей диэн ити өлбүттэрин кынна өлөхтөрө диир Хлебцовтарын доһуох Петровын доһуох Лыккынан доһуох ким доһуох Анна Ивановна доһуох түлүгэр алтыспыт Харитонов олору ханаан Үчүгэй баайта оччото режиссерим уонна ити Александр Воронов мадьака үчүгэйдик ыыппыта. Эдэр гынан баран нуучалыы ыытар дыгыта. Оны эмиэ түктүбэт ээ. Кэлики түктэр буол. Вот онтон дьэ ити уонна нуучча киһитэ режиссер инньэ гынан адьака үчүгэйдик баатта. Үрдээх билээбиттэрэ. Оны таҕаһын бэспэр көбүтээриҥ ылабын. Билин ас суохтар, өссө бааскарабын игин суох. Элбэх суох билигин. Алтыспыт дьон барылла Бааскарап да ким да Перевалов да ити уола эрэ хордоно сатыыр да үчүгэйдик булбат. Үчүгэйдик билэр дьон өттө үчүгэйдик ахтан курдук үчүгэй баайытык хайтах сылдьыбыттарын, хайтахтарын, тугу ыллыылларын этэн эттэххэ олохторун сороҕун сорохторун да билэбит биһиги кэргэттэрин иһин оҕолорун. Ой улахан артыыс Петров туһунан ким да суруйбат улуу артыыс народный РСФСР СССР Слепцовтарын эмиэ потому что эти решетникебин тоох тыллар да кыыһа тыллаах кыыстаах ол иһин дьэ кини тыллаах ону нуучалыы халыытар кэрийэр дойдутун доҥорор кэпсэтэн ипсэтэ итини оҕо мээнэ холулаптарын оҕолоох да биир да оҕо суруйбат оҕолор үһү оҕол бүтэ суруйахха айылаах уонна билиҥҥи оҕолор баалла наадыйбаттар Хатаабаттар били баҕарбыттарын иһин хаттах ону уон оҕолоон ийэлэрэ эмиэ дьоро ийэ ону барытын холбоон игиннэ ити суйбаатык холулабын оҕолоро ити билигин бааллар конечно красавица эбиэтэгин бааллар Таня не знаю надо да буолбат тоҕо ити иһин нуучалыһа сыыммыт оҕолор бааллар мин моҥо тэлиибин Ээ, хаһан сатаан театр оҥоруо дии, театр кими да оҥорбот. Таа оҥордоҕуна бу бүгүн күнү буолар, оччону киһини көрө ким даҕаны тугунан эрэ таа ахтыы. Мин биирдэ ходулап кэлэн баран баран почти дьааһыйа олорбутум тохтоо. Оҕолоро баран тааҕына макет буола олороллор үчүгэй баай. Хасы үөһэ ыһыы бараллар дьыксааһын бөҕөлөр онно. Көр мин этим бир манык ыйыттамын да. Ити алампа эмээххэнэ Евдокия баар этэ дии. Мин бииргэ үлэлээбитим аны кытта. Аны буллаана холобура ити билигин араастаан суруйаллар дии. Аны була быраҕан барбыт дии. Аны ол бииргэ үлэлээбит киһи киниэхэ били дьоннор маннык сиэллэр этэ алампаны атаҕастаан быраҕан барбыта диэн маннык сүөргүлүүр этилэр да биитэр Син биир Алампа кэргэнэ дииллэр Син биир Алампа кэргэнэ сүгүрүйэллэр этэ. Аҕа уһуну ылбыттарын үрүҥ тылы мин ону ыллаабытым. Ити дьоннорум эрэ аанлахтар этэ, как шарскайдаах Харитона эрэ ыллыыллар этэ. Үһүс медалисткин диэн миһэ Аммаччыгэнньэ диэбитэ. Таатаата ханыме ыллаабытым. Ону хаһан миэхэ медаль биэрэллэр диибин. Тыл эппитэ Марина үһүс медалист үрүҥ тыллык үрүҥ тыллык Раһа медалин биэрдэ. Хата билигин оҥордулар ити тааһын үрүҥ не турар. Ону итини үчүгэйдик ыллаабыт эн үчүгэйдик ыллааха биэрэмин например. Турар. Кэмиэн тугун мөссүөн оҥорбуттар Дьэбдьиэйин киэн. Дьэбдьиэй ол олох буоллаҕа дии хэппиэ. Андьаххай таптаһан наһаа үчүгэйдик холбоспуттар эбит. Уонна баран Алампа доҕордоо эбит баанай киһитэ Гоголев диэн. Ол киһи дьэ курут билсиһэннэр бииргэ сылдьан дьиэтигэр хоннорбут аһаппыт сиэппит. Онно буоллаҕына анараа дьоннор таптаһан испиттэр дьиҥнээхтик. Ну вот ону кини өһүргэммэт да хайаабат да то дьылҕа. Хаана күүстээх диэн. Ити кинигэтин аахта, конечно, алдьархайын туохтуу сылдьыбыт. Хомойон ол бириэмэтэ аны түбэһэн хаалар этэ репрессия курдукка дьонноро табаарыстара уган биэрэннэр. Барыта табаарыс это Ойуунскайдаах эмиэ оннук гыммыттар эбит. Ити үчүгэй баайы кинигэ таххыбын лампа туһун. Мун уруккутун эмиэ аахпытым, эмиэ оннук этэ. Табаарыһа тыллаан биэрэр, ол ньучча киһитир кэлбит киһи. Националист диэн. Ол ону былыр үөрүү үөрүү буолла кини тойон оннугар киирээдилэр. Театры кини театр аспыта баһаҕа театр. Ол онно ол ким үлэлээбит ол Васильев Пана Пантелеймон. Дьэ ол ону ити билбэт эрээбинэн мээнэ. Мин бииргэ үлэлээбит дьонуттан, дьонноруттан аны Пантелеймон кэнники кэргэнин кытта студия Винокуров Шураны кытта бииргэ үөрэммиппит. Ону онно киинэгэ сылдьар этим. Пантелеймон Ухоҕун киһитэ, дьаххайда улуу режиссер. Онон имэ итирикси ол иһин ол испэт да хайаабат Оттон иһин кэм эрэ хоруйбута буолла, иһэр буоланнар иҥин өр буолбатахтар иҥин диэн баҕар эппиттэрэ буолуо. Может быть, ким эрэ хоруйбута буолуо биир эмэ киэбирбит. Ол ону ыланнар ити оннугу хоруйбат баҕайыта хаан улуу улуу дьон. Ото сэлээппит төһө үлүгэр дигиһэн этэр алтыан биһирэбит. Та осуланнар хонор бэйэтэ хоруйар тугар хоруйутугар ханна ором иһире оуоптара кэнниттэн ыллаан баран баран кафеҕа дуу ханна дуу баарга дуу остуоланы хонон турар этим диир. Вот ону ону бары бары иһэр дьоннору эн эс саҥара уһахтааххын билэр да буоллаххын. Ити Лобанов ийэтин эмиэ Лобанов кинигэтэлиир өттө билбэт. Ону кини суруйар киһи хайдах киэргэтэн киэргэтэн баттах этэр халтарытан суруйуохтаах. Ийэтин абааһы көрөр этэҥин диэн үүрбүттэр эгин диэн так же нельзя ийэтэ үүрбүт эҥин кийиити кытта эҥин хымыйа этэ дьиҥинэ хымыйа. Ол Бородина баппап буолла этиһэр Лобанов Лабаан Маппыйын көмүскэһэр. Эмээххин хаҥар дьахтарын ылбакка нууччаны тоҕо да гыммат дьахтарыҥ ин мөҕөр буолла. Ол ону Маппыйын көмүскэһэр буолла. Онно этиһэллэр буолла. Ол ону ол Маппый үтэлээбит. Үтэлиэн осы бэйэлэрэ тас дьыаланар көстөхтөр эбит. Дьаха үчүгэйдик дьаһайдыбыта. Эмээх дьахтар. Уонтан тахаһы балыс ыҥырыы үчүгэйдик олохтор. Хоҕуруу даҕаны манна Уонна тулаайах сиэнэ аалахтаат. Инник ырааһынай буоллахха. Ону прямо хоруй маппый кэпсээни хоруй биспиттэр да ону айас ньалхарасар ма итинниктэри. Ити же лишний был. Улуу дьоннор була дьиҥинэ кини курдук маппый курдук өһөппүнэ суох. Дьиҥинэн өйдөөн, төйдөөн суруйбут улуу хойун кэнэ кэнэҕэстэ эппахайбы киһи була. Инньэ диэн нельзя же Улуу дьоннорбут бары аргыһы курдук буолан тахаллар. Оннук буолан тахаллар. Так нельзя. Ырааҕынай учуонайдарга даҕаны ырааһынай дьоҥҥо бараларыгар баар. Итэҕэс быһаҕас. Ханна кэргэннэртэн арахсан диэн, этиһэн охсуһан диэн. Олох Хыырым олох ытын нууччалар тоҕо ахтыбаттар ээ. Просто кэпсээнэн бииргэ үлэлээбин ол да ахтан ааһаллар. Уола дьону улахан кинигэ ойуола хоруйбаттар, үүрбэттэр. Биһи була быыкаайык хаһан эрэ испитэ буолуо баҕар кимнээх эрэ кытта. Дьанакка ити холуулабыт ким итинник аны Марина бэйэн поколениен дьонун батахханахан эрэллэр ырыаһыттар операттар балеттар игиннэр музыканттар драма артыыстар бэйэн поколение ону хөбүлүү көрдөх олоругар аны ыытар маайт бэйэлэрин постепенно хоруйан хоруйан ити ким инньэҥмитэ диити чоол ону өйүүллэр этэ тойоттор ити кими Миронованы Өлүөнэ Степановна. Кинини баҕас тойон хоточута өйөөн өйүүлэр да өйүүлэр этэ. Ол иһин хоруйааччылары хоруй, улахан артистары хоруй, ону хоруй, маны хоруй. Биһигини мөкү испииһэккэ киллэрбэттэр. Ону мин Еленаҕа кэлэн мин землячкабар дьэ мин төрдүм эбэм Амма курдук. Эһэм Алтан этэ чэ. Билигин Аммалар Аммалар был. Мэҥэлэр буотах ур мэҥэлэр. Уон ол онно буоллаҕына ол эттэххинэ хоруйдаххына дьоннору эттэххэ Лобановтаайын олохторун билимин мин. Бигэ үөскээппит эмиэ манна араадьыйа түөртүн сыллаахтар. Ону толоҕу энигинэ колор холгума эйгин ону эттэххинэ эҥин соһуйаллар ээ. Ону вообще киинэ билбэт буолар. Ол ханна эрэ киһи кэлэн холбоспуттар. Дайаар кэлдэҕинэ оннук баанай киһи туоромук оннук ол иһит ол аҕалара Маппый. Только бааһынай ситэри аҕалара ийэлэрэ туппайнаахын Романовтар кыыстара. Холкуо төрүттээх. Тоҕо хаалаан. Отон бэйэм кинигэ суруйар Мен бэйэм кинигэбин ити Шура суруйбута. Анастасия Петровна Лыткина туһунан эмиэ суруйбута. Барылаан суруйбута маннай. Бэйэбиттэн. Суруйаатыыбын даҕаны буланы. Барыта үчүгэй буолар миэнин дьэ. Барыта үчүгэй буолар. Баай оҕото көҥүл долухаттарын түбүс тугу да хайаһар. Куруйаары гыннахпына. Ити кэпсээтэхпинэ сууран устан ылбыта бүттүм. Диэбитин диэбитин дии. Ону олу диэттиэлээн диэттэр. Нууччалыы хымыйанан ылыр эти биэлигин үтүктэн. Илигин ону барыта уруйбут. Куруйум да Бэйэ уруйда хаалы уруйбахын. Ол сата уруйбахын. Торуйа Ону хуруйаха биһэт буолла. Билэр биһи онуку кыттыбатах кыттыспыт деген ыллаабыт сир баһаам булараахын иһиллэргэ. Онон ити артыыстар туохха да хаамай диэн сөпүлэдиэ бар. Биир эмэ суруйуу сэйиттэн биир эмэ артыыһы ыла хоруйдуо. Ээ уох болон билиҥҥи оҕолорунан аадыйбаттар дииллэр. Аны ити меттах диэбит. Ити уруккуга хоруйбут баар ини. Та үксэ хааска. Оны оннук оны оруоллара. Ити атын буолла. Олоҕун аата олох. Үчүгэй олох. Эс ким алра бара бараабыт эбит. Маныгы кэргэним эмиэ бараан. Лира диэн кыстаах этэ үчүгэй баар. Ол аҕата уодарышыытыгар. Ону көрөн Аизаны тоһуруйбут Анна. Анна Дмитриевна ол не так, но все-таки хуруйан хаалларда дии. Ким Петров туһунан дьэ ким да хоруйбат. Петров туһунан пока бу баралаа бэйэ олорор диим, мин олорбутум өр. Уонна этиһин билэр Епим. Тоҕо аттаа бүтүннүү мунньар бурдук кыра листоктар. Тол иһиттэр миэнэ кружкабын илдьэ дьолго суолга хап-харан. Бэйэм кофеһан баран кирдээҕи дьэ Моруна киэнэ диэһити. Ал диэн үчүгэй бири хох-хох диэтэ. Кофербут эйис-тэйис уонна хап-хара. Биэрбэт куруска. Кинини туох тоҕону хоруйбута ону булар эбэ хаһыат ону барытын миэн биэттэ. Мин өркөннөөххө биэттэ. Мэр уонна өссө биир тииһи оҥорооччу кыыһы көрүстүм киин. Араадьыйа үлэлээбит кырдьаҕастарга кыыс үнүрүн бэйэбит систэ. Эн Агаша диэни билэн оҕоргулаан туу билиминэбин дии. Үчүгэй баҕатын Ваняны Уйбааны билии. Саксакстай диэни бара булуу дараагияҕа. Бар моолла дит. Хааласыахха наада. Хасыахха наада дьиэ. Радио фондатыттан. Ыытар этибит. Бу Спиридон.